tabuk kisah oro Facebook live finally nangka tamnoi salni romoi lomoi tongmani bithirok to chawi tongo haifano tini covid test claim nimani covid positive nka engkai amoni bagoi ang jotono koinan muzungo tangnai salni romoi je borok ani gana gini feka tai tini fungrogo je borok phai malai thangka covid test claimani sakang jottoni phaising ang koijawo je ang mai malai kha o salnuyo jottono kisa covid test clai jadi hinayani koimu tamne ba aya kaisung saimia sabo tamung tongno abuni bagai jottono na ani koimu covid test clai na jabaidi abono ani koimu jottono kam krung tongdi jottono covid nai haksalo tongdi jottono kam krung tongdi asukno hambai